Mewn llawer o gymunedau y dyddiau hyn, mae sylweddu a mae pobl yn y galw gyfuriau penfeddwol cyfreithlon, mae legal highs. Ond mae ei galw nhw'n gyfreithlon yn gamarweiniol am fod hynny awgrymu eu bod nhw'n ddiogel. Mewn gwirionedd, rydyn ni'n wedi gweld ei bod yn niweidiol iawn i unigolion, i deuluoedd ac i gymunedau. Dydyn ni ddim eto deall digon beth yw cyfeiriau ar problemau hyn. Mae angen i ni gael ragor o wybodaeth amdanyn nhw. Rydyn ni'n gofyn i sefydliadau fel Llywodraeth Cymru, y Heddlu a Gwasanaethau Iechyd beth mae nhw'n ei wybod am y sylweddu hyn a pha addysg sy'n cael ei roi i gymunedau amdanyn nhw. Ond chi sy'n bwysig i ni. Mae'ch help chi'n bwysig i'n helpu ni i ddeall beth ydy legal highs. Pa addysg sy'n wedi rhoi amdanyn nhw? Beth oeddech chi'n ei wybod ymlaen llaw? Ydych chi'n erioed wedi cymryd nhw? Nid mater o fod yn feirniadol o unigolion ydy hyn. Nid mater o adnabod y rhai sydd wedi cymryd legal highs ydy hyn chwaith. Ceisio gweld pam bod pobl yn ei cymryd ydyn ni, ar hyn a mae pobl yn ei wybod gymlaen llaw fel y gallan nhw asesau risgiau. Ydyn ni am y wybod sut y gallwn helpu pobl i ddeall i risgiau hynny. Felly, bydd eich help chi'n cael ei werthfawrogi'n fawr iawn yn y ymchwiliad hwn. Mae ragor o wybodaeth ar ein gwefan a ar ein cyfrif Twitter. Os gwelwch yn dda, helpwch ni i helpu eraill. Os yw cyffuriau penweddol cyfreithlon neu legal highs wedi effeithio arnoch chi neu rhywun yr ydych yn ei adnabod, neu os hoffech ragor o wybodaeth amdanynt, cysylltwch â Dan 24/7 i gael cyngor cyfrinachol.